အဲဒီမှာ ကျွန်တော် report ကို ကြည့်လိုက်တော့ RSO က သေနတ်အပြည့်စုံ ကိုင်ထားတဲ့ လူ 100 ကျော်လောက်က လူအုပ်ထဲမှာ ပါတယ်တဲ့။ ဆိုတော့ ဒီ ဒုံးကျည်တို့၊ မော်တာတို့ ပစ်တဲ့ trajectory တို့၊ drone တွေ သွားနေတဲ့ လမ်းကြောင်းတွေကို ကြည့်တတ်တဲ့လူကျတော့ တော်တော် ဒီ သာမန်ရဲဘော်ဆိုတာထက်တောင် အဆင့်မြင့်တဲ့ တိုက်ခိုက်ရေးသမားတွေရဲ့ ဒါ အသိုင်းအဝိုင်း သို့မဟုတ် ဖြစ်လာနိုင်တယ်လေ။ ကျွန်တော် Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añár torfóttu fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore salam ar dile dua hás gorí. Onorar muúntu házir ói giyói, alhamdulillah, cúkuriya. Allah pakor beca beci cúkuriya gorír. Allaye onorar muúntu aiyóre kessú zoruriya hotá onorare fúnai farir de, yiánor mazé beca beci cúkuriya gorír. Hás gorí báiyain, fura Rohingya zati zedún asó, beggúnore añár torfóttu ekkán hotá hoibar aros. Honikiyá guccá no óiba, guccá óibolla hoidde no, no? Onora cúndor gorí fúniba, ar hás gorí zedún niki átiyar dóijje de tonzim asó, onora beggúne fúniba, ere honikiyáre target goríbolla no. Tóile iín hono aññí hoidde hotá yó no. Iín zibá niki Arkanor, zibá niki báca Mog asé, báca Mogor zibá niki tuáimere nainga asé. Hotá ite kessú hotá hoiyé, iín kessú aññí onoráre fúnaiyum. Har hotá hoiyé de, har hotá no hoó de, iín aññí incállah fúnaiyóre lamattú aññí buzá diyum. Ar dusára lomboror mazé Mondu Nolboinna hoódde zaga yiánor mazé añárar báiyain loi Mog bagi loi maramari di de yiánor kessú hóbor aññí onoráre incállah zeddúr fari eddúr hóbor loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Hás gorí fura Rohingya zati zedukkún asó bekkúne hás gorí onorá cúndor goríyóre fúniba buli acá gorír. Kilifore skip no goijjó, onorá cúndor gorí fúniyo no. Ar tesára lomboror mazé ziyán niki Mondur uttore añárar Rohingya zubanot óile Nainchong, tóile Borma zubanot óile Ngainchong. Tóile yiánor ekkán uggúa báiye Nainchongor uggúa murubbi sáfe añár héçe ekkán BDB de façáiye. Tóile hás gorí BDB gán aññí onoráre cúndor gorí kiliyar bábe fúnaiyum, iín añár hotá no. Ze farar manúic, hé farar maincór hotá. Onorá cúndor gorí buzí faribá no. Tóile hás goríyóre aññí onoráre kessú hotá update dibolla aigiyói de kiyólla en goitté gile, báiyain, ehón solodde thaim ibár mazé añára Rohingyattu ki gorá foredde, ki hoóikka za foredde, iín kessú onoráre cúndor goríyóre aññí hotá hoiyúm. Ar uggúa Saudi Arabor uggúa kana bazo hotá gala no dileyó isab no, sair lombor ora. Iín agottú title hoi félai de onoráre. Hotá hoiyúm ni forottú BDB ekkana lamba óileyo onorá ki goríba? Hocto mehénnot goríyóre fúniba deri. Hás gorí Saudi Arabottu uggúa belen maraiya, belen maraiya. Belen maraiya hoilé onorá buzó, tóile fura Rohingyar zedún niki ARSA goródde hétara supporter asé, hétarare ki hoiyé de ki no hoó de iín aññí onoráre fúnaiyum báiyain. Aññí honíkkalla hóraf óibolla no sai, mojburan añáráre hóraf banai féle hísafe añáráttu hámaká hotá zuab diya foré. Kiyá? ARSA supporter goródde héçe aññí yó supporter, aññí hono ARSAr commander no. Buijjó né? Ei zendilla RSO supporter báiyain asé, héndilla dóro Islam Mahazor supporter báiyain asé, Nobi Sinnar supporter báiyain asé, aññí uggúa ARSA supporter. Duniyair mazé manúic beggún ezzonoré bála hoibó, ezzonoré gom hoibó, héndilla no to. Farar mazé húkkathá secretary goródde héçe uddá, hodún de asé Raika, Appuangor uzu, hodún húkkathár uzu, hodún Raingamor uzu, hodún Ruasur uzu, héndilla. Yá yó mamala héndilla báiyain. Tóile hás goríyóre agottú aññí hotá cúru gorí félai, lamba no gorí. Lamba goillé hotá bicí lamba ói zaibo hísafe. Agottú foila cúrur mazé ziyán niki Mondur Nolboinnar ekkán hotá añáráre de feçáiye, uggúa báiye ekkán fothó yó de feçáiye. Aññí yián Nolboinnar mazé ARSAr báiyain loi Mog bagi loi maramari diyé, yián really tuáñráre yián ói héen hoidde no. Tuáñra ar motto fundor mazé gani maijjó gorí buth diyóre añáráre no tuaiyó, misá hotá kalla hoiyó, hotá yián no hoiyó. Ze maincé Arkanor bútottu hóbor hoór, híanoré sóiyi né gollot, tuáñra Rohingya zati aró bicí asó, aró egana guccí asó, Mondur manúic asó, Nolboinnar manúic asó, óile no nai, tuáñráre research goríbolla diddi. Hotá cúndor gorí buzíyo no, tuáñráre clear bábe buzái diya foribó de, kiyólla tuáñra amam fucor dóri manúic hodún asó de, attack gorí aiyé de fot gorí, hétolla. Tóile aññí foila cúrur mazé Thoime Naingar gán no fúnaite, no fúnaibar agottú, Arakan Rohingya Salvation Army loiyóre Mog bagir gáñthi maijjé hoódde zaga yián loiyóre aññí tuáñrare ekkána gorí fúnai, fúnaiyóre baade tuáñra fúni só, fúni sailé onora buzí faribá kissú ine gollot, onora yó research gorí só no, aññí hotá cúru gorí félai no. Hotá cúru goillé onora cúndor gorí buzí faribá. Tai yián to clip fán fúno. Iba Mongdor ne Mongdor, ito, ya, Nolbanya, Nolbanya, Nolbanya gáñthi maijjé de. Mongdor Nolbanya gáñthi maijjé de, amar hoddé mate. Mogore hátiyar fure bolla tem no de hoddé. Mogore hátiyar mari bolla tem no de hoddé, 100 uore hótom gorí diyé. Kono din no dóijje, kono zai goi, zai goi, lore, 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 lore. Aijjó zane lore, lore mari hótom goijjé. Allah gaibe mal, gaibe mal diyé, Allah amar sáti bái no re. Nolbanya Borgati, Borgati, tará ehón no tulé. Mor hás mane goi amar fomai diya. Ine bidettu noille ne. Hás mane goi dide mor. Nolbanya dua goro bái tará 10, 10, 10, 10 ki foisa diya, 10, 10 no diyo. Indire kúci no lagai ni. In ami ar Guwahati kini dite, in bohut tiya in. Rengit tiya 10,000 lagai Guwahati kini dite. Allah dile kono mal ta mala ta dola gore. Baba sahab ta chalo go guru bái tará. 10, 10 in na saile bole jabo, dua nombor kopi gua. Ruti le khaile 10 bole jabo. 10 hola to tore bái tará. In kúci no lagai ni. Ji, ji, bái, ain onora fúni faijjó, alhamdulillah, iín añár hotá no, hotá zendilla de feçar, añárar hañsé de zendilla de feçar, endilla onorare hoitó saidde no. Hás gorí ore tuáñra ar motto añárare lori cúça loiyóre, gani maijjó an gorí añárare no tuaiyó no. Tuáñralla beggún hóraf ói giyói, fura Ruáingalla beggún hóraf ói giyói, tuáñra ba hoódde ítara ezzon gom. Cóbbir hóraf ói giyói, cóbbir fañça cóbbir ói giyói, fattór gilla Nur, góssara góssara ói giyói goi, baade ar uggúa honnó, endilla Abdul Háiyo, macállah Abdul Háiyo, hítiyo kessú no zane, hítiyo goru urar mazé dhoóñr óiye de héen hoódde, héndilla uggúa boyan asé diya, átarare hoódde. Iín añára nize bade kúde hoódde no. Tuáñrar bát háiyore yó media saladde no. Tuáñrar maar dinna, bafor dinna hók háiyore media saladde no añára. Nále oñla boi. Cúndor gorí fúniyo. Tuáñra añáráre attack goríbolla honó hotá giya nái. Tuáñrattú mone no hoilé no fúniba, osubida nái. Añára tuáñráre attack no gorír. Buzí faijjó né? Hotá bana tuáñra hálika zano, tuáñra maattolar nam dóri zano, zano, aró maincé yó maattolar nam dóri. Tuáñrar zendilla niki tuáñra añárar maattolar, maare dase cáça faça neçai bolor, ar bái endiyó cáça faça neçai zubana hoiyóre zane. Tóile héngala goittó ezzonor maare ezzone lamai kela fúñçot kela neçaite. Fúanar mazé neço na. Eddúr óile yá ekkán buzí faijjó no, part ekkán. Yián óilde Arkanor maramarir Mog loi, Arkan Rohingya Salvation Army loi maramarir hóbor. RSO ye maramari goillé yó RSO gán tuli aníyum mala. Zodi sóiyi maijjé de óigile. ARSA ye sóiyi maijjé de óigile ARSA r gán tuli aníyum. Hotá buzí faijjó né? Cúndor gorí buzíyo. Yá ekkán faiyó no? Zibá niki belen mariya asé, yián lamattú hoiyúm. Kiyólla hotá ekkána héddur cúndor no óibo, hísippa, yián ekká lamar fáçot hoiyúm, tuáñra ekkána duk mehénnot goríyore fúni faille, baade fúni faribá, onoráre incállah añí cúndor goríyore fúnaiyum no. Yala, Mog bagir zibá niki thói mere naingiya, bar gulé niyeli no fare dé, zibá thói mere nain, zibá asé yá, e fosaiya ite ki hoitó sádde yián fúno. Kintu hotá hoiyé dé héite ziyán hotá hoiyé, héçe tagge tagge sóiyi kessú hotá neeli aiyér. Tóile iínor hotá zodi aññí hoóidde dekíle, aññí de asé alim gorí hoóidde, mani ki banaiyaré hoóidde héndilla tuáñra hoibá, kiyá añára ARSA support gorí de hétolla. Tóile híte har hotá hoódde, har hotá no hoódde hín tuáñra cúndor gorí óre age clip fán fúno, clip fán fúnile, tóile aññí no hoiyúm, añárar uggúa mastor báiye de asé video yián añár héçe diyé, añár héçe hotá yó hoóiyoré de feçaiyé. Tóile kiyólla añára no hoóide kiyólla hoóide añára hoiyí de óigile tuáñra añáráre ling ling ó goijjé héen hoóde hétolla. Hotá buzí faijjó né? Hétolla tuáñra hotá cúndor gorí buzíba. Fúno ala, ite ki hoitó sádde yián fúno. အဲဒီမှာ ကျွန်တော် report ကို ကြည့်လိုက်တော့ RSO က သေနတ်အပြည့်စုံ ကိုင်ထားတဲ့ လူ 100 ကျော်လောက်က လူအုပ်ထဲမှာ ပါတယ်တဲ့။ ဆိုတော့ ဒီ ဒုံးကျည်တို့၊ မော်တာတို့ ပစ်တဲ့ trajectory တို့၊ drone တွေ သွားနေတဲ့ လမ်းကြောင်းတွေကို ကြည့်တတ်တဲ့လူကျတော့ တော်တော် ဒီ သာမန်ရဲဘော်ဆိုတာထက်တောင် အဆင့်မြင့်တဲ့ တိုက်ခိုက်ရေးသမားတွေရဲ့ ဒါ အသိုင်းအဝိုင်း သို့မဟုတ် ဖြစ်လာနိုင်တယ်လေ။ ကျွန်တော်တို့ ကြည့်တာ။ ဆိုတော့ ဒီကိစ္စမှာ စဉ်းစားစရာ နည်းနည်း ပြကြည့်တာပါ။ ပြီးတော့ ဒီမြစ်ကမ်းနားမှာ လူတွေက ဟိုဘက်ဒီဘက် ဖြတ်ကူးနေတဲ့ကိစ္စ၊ ဒီ စကစ က မွတ်စလင်အစွန်းရောက်အဖွဲ့တွေကို ကိုင်တွယ်တဲ့အချိန်မှာ ခွဲကစားတာတွေရှိတယ်။ RSO ကိုကျတော့တစ်မျိုး၊ ARSA ကိုတစ်မျိုး၊ ပြီးတော့ ARSA နဲ့ RSO ကို လက်နက်တပ်ဆင်လိုက်တဲ့အချိန်မှာ ဒီကောင်တွေကလည်း သေနတ်နဲ့ပြန်ပြီးမှ စကစ အရာရှိတွေကို ပြန်ချိန်တဲ့ကိစ္စတွေလည်း သူတို့ပဋိပက္ခတွေ အများကြီးရှိပါတယ်၊ ဒီအထဲမှာပေါ့။ ဆိုတော့ RSO ကျတော့ ဘင်္ဂလား ဟိုဘက်ကမ်းက အာဏာပိုင်တွေဆီကနေ မျက်နှာသာနည်းနည်းရတယ်။ ဒါကြောင့်မို့လို့လည်း သူက စုဆောင်းရေးတွေဘာတွေလုပ်ပြီးမှ မြစ်ကိုကူးတဲ့အချိန်မှာ အခက်အခဲမရှိဘဲ ကူးလို့ရတယ်။ မြန်မာနယ်ခြားစောင့် ဒီ နခခ 2၊ နခခ 5 တို့ကျတော့ အဲ့ဒီ RSO က စက်လှေနဲ့လာတဲ့အချိန်မှာ ဒီ သုံးဘီးကား ထုတ်ထုတ်တွေနဲ့ သွားကြိုရတာပေါ့။ ကျွန်တော်တို့မှာတော့ ဖမ်းမိတဲ့အထဲမှာ အဲ့ဒီ ထုတ်ထုတ် driver ပါလား၊ သေသွားပြီလား၊ ချက်ပြန်စစ်ကြည့်ရမယ်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီလိုမျိုးဆိုတော့ မြစ်ကူးတဲ့ကိစ္စက တိုက်ပွဲတွေ မြို့အပြင်မှာ ဖြစ်လာတဲ့အချိန်မှာ ကျွန်တော်တို့က မြို့ထဲကလူတွေကို ရှောင်ထွက်ဖို့ပြောတော့ တချို့လူတွေက ကျွန်တော်တို့ရှိတဲ့ဘက်ကို လာပြီး ခိုလှုံကြတယ်။ ခိုလှုံတဲ့အချိန်မှာ ဒီ စကစ နဲ့ မွတ်စလင်အစွန်းရောက်တွေရဲ့ ဂိတ်တွေရှိတယ်။ အဲ့ဒီ check point တွေမှာ တစ်ယောက်ကို 5 သိန်းစီပေးပြီးမှ ကျွန်တော်တို့ဘက်ကို ထောင်နဲ့ချီပြီးမှ ခိုလှုံလာခဲ့ကြတယ်။ အဲ့ဒီလူတွေကတော့ အခုလည်း အေးရာအေးချမ်းပဲ။ ခက်တော့ခက်တာပေါ့။ ဒါ စားရေးနေရေးခက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အသက်ဘေးအန္တရာယ်ကို ကြောက်စရာမလိုဘူး။ အာမခံချက်ရှိတယ်။ ဆိုတော့ ဒီမြစ်ကမ်းကို ကူးပြေးတဲ့လူတွေကျတော့ RSO အဖွဲ့က အဓိကလုပ်တယ်။ RSO အဖွဲ့က မြစ်ကူးတယ်ဆိုရင် တစ်ယောက်ကို ဒီမာမောက်ဆိုတဲ့ တစ်ယောက်ရှိတယ်ဗျ။ အဲ့ဒီတစ်ယောက်က ခရီးသည်တစ်ယောက်ကို 5 သိန်းယူတယ်။ 5 သိန်းကနေပြီးမှ လူတွေကြောက်ပြီးမှ ပိုပြေးလာတဲ့အချိန်မှာ သူက 8 သိန်းယူတယ်။ 8 သိန်း၊ 5 သိန်း၊ 8 သိန်းဆိုတော့ ပိုက်ဆံအများကြီးရတယ်။ ဟိုဘက်ကမ်းကို RSO စက်လှေနဲ့ ရောက်လာတယ်ဆိုတော့ ဟိုဘက်ကမ်းမှာလည်း အခက်အခဲသိပ်မရှိဘူးပေါ့။ နည်းနည်းဖြေရှင်းလို့ရတယ်။ ဒီခွင့်ကို ARSA ကလည်းပဲ လိုချင်တယ်။ ARSA ကလည်း အဲ့ဒီအခွင့်အရေးလိုချင်တော့ ARSA နဲ့ RSO က မြစ်ကမ်းနားမှာ ပစ်ခတ်မှုတွေ မကြာမကြာဖြစ်တယ်။ လူသေမှုတွေဖြစ်တယ်။ ကောင်မလေးတွေကို ခေါ်ပြီးမှ နေ့ရောညရော သိမ်းထားပြီးမှ အသက်အရွယ်လိုက်ခွဲပြီးမှ သူ့ကို အဲ့ဒီကိစ္စတွေလည်း လျှို့ဝှက်မဟုတ်ပါဘူး။ ကျွန်တော်ဒီမှာ လျှောက်ပြောတာမဟုတ်ဘူး။ အသက်အရွယ်လိုက်ခွဲပြီးတော့ ဘာလုပ်တာလဲ၊ အဲ့ကောင်မလေးတွေဆိုရင်။ သူတို့ ဟိုဟာလုပ်တာပေါ့၊ ခြေတော်တင်တာပေါ့။ အဲ့ဒါတွေက ကျွန်တော်တို့ အထောက်အထားမရှိဘဲ ပြောနေတာမဟုတ်ဘူး။ သူတို့ အဲ့ဒီလိုလုပ်တယ်ဆိုတာကို မျက်မြင်သက်သေ မွတ်စလင် အဲ့ဒီမှာ ကတိုးတိုက်နေတဲ့ အဖွဲ့တွေက ပြောပြတာ။ ဒီဗီဒီယိုတောင် ကျွန်တော်ရဲ့ Twitter မှာ ချိတ်ထားတာ ရှိသေးတယ်။ ဟုတ်ကဲ့။ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော် report ကို ကြည့်လိုက် Fúni faijjó né lá? Iín hoiyé dé né hotá? Hotá iín hoiyé dé né, ziíne Bormá hotá buzó? Iín hoilé tuáñra aling gorí, ling gorí hoiyé yián hoibá. Ite ki hoitó saiyé dé, Bormá hotár mazé ki hoiyé dé, yián to Bormá hotá buzó dé, ítara cúndor gorí buzí faijjó. Aññí no hoiyúm. Aññí hoilé tuáñra ling lemú goijjó yián hoibá, aling gorí hoódde tuáñra no diyé yián banai aró hoór yián hoibá. Óile uddá no yián hoibá. Iín añára hoi fari. Tuáñra héndilla hoibá de iín. Te étalla areggúa báiyor hotá, areggúa báiye añáre kilip maicá yián fúniyo só, aññí kessú hotá yó de beçar, iín kessú duniyar muúntu tulí dóro. Yián hoiyóre añáre héçe de beçaiye aññí tuáñráre yián muúntu cín ling gorí dir. Cúndor gorí hotá fúniyo no lá, fúnile onora buzí faribá. Hotá ekkána cúndor gorí, 2 minit lamba óileyo cúndor gorí fúniyo. Tóile aññí yala cúru gorí, báiye, íbaye ki hoitó saiyé de yián aññí onoráre cúndor gorí buzá dino. Tóile hás gorí yián to añárar mastor Solim bái, becá beci koumolla báfa sinta goró de héçe. Bái ekkána mezat gorom mikká manúic. Toi hás gorí añár fuañijja. Toi íbaye ki hoitó saádde, aññí no hoiyúm, aññí hoilé tuáñra gollot barái hoó, hoó gorí hoó de étolla, misá hotá hoó, hoó de étolla. Bái íbaye ki hoitó saádde yián fúno cúndor gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ji, maicáb. Bát táni háiyo né? Ere Mokka geto ninga hoódde. Fúno lá. Ar giya, ar suri ar beci siddiyo né hotá hoór. Te íte eçé hoitó saádde honilla hoilé, ó interview loi aiyé, interview lodde ítattí. Óila bóle ítara añáráre ín loi asé dustó goríbolla sail, dustó goríbolla sail. Tarfore ítara zasé, nobono zoriya añáráre zasé rentu ducmon fari óla zasé ítara ki goijjé? Añárar loi táka goijjé, táka goijjé. Toi rentu zetó teme goijjé, rentu zetó, Mog bagi ita hoó diri. Rentu zetó dilor mazé, ila goijjé, giya gorí félai dilor mazé. Añára tío zasé, ítarare, ki, ducmon fari óla zasé, añárattú mara zar ehón. Tará añára ducmon boni giyé. Ek lombor zasé hoó de, giya, RSO. RSO hoó de ki goré? Bangladecor hókumote kintu hoó de bol fa. Sai, Bangladecor kintu bole hókumottú bol fa, bol fa, bol fa, yóne zasé, ere maincóre zasé, manúic zasé, ere, kintu zasé, añára zasé, hoó de military loi zasé, hoó de military training de Musolman ókkol loi zasé, tarfore military loi zasé, añára lorai gorí de, mate zasé. Hoó de manúic hoó de ki, hoó de betor bello giyé, betor bello zoriya, tarfore hoó de, ítara hoó de Bangladecor ókkole, hoó de public ókkole hoó de, faraito sar. To faraito giyé de héçe zasé, ki goré hoó de héçe, military re ato ato bom ókkol maijjé, at bom maijjé, zasé mortar ókkol bocca bocca maijjé, héçe zasé manúic 50 zon, 100 zon morer, héçe zasé ar hodún basi asé de, hítara zasé, to bule fara de héçe zasé, bul loi, RSO zasé ki goré, manúic uggware zasé, dóri baade ki goré, 5 lak lo, tarfore 8 lak lo, te engori zasé fargarai de, tarfore héçe zasé, noi, cúndor cúndor maiyafuain zasé, lo, zasé, hítara zasé, sair fañs zon loi zagói, 2 gonta, 3 gonta, anile rait eilla loi zai, meeting je gore, in hoó de, añárattú hoó de, kuarta hoó de, beggín asé, tarfor Musolman hoó de, itar Musolman hoó de, gór bái sakki loi to añára hoó de, toiyar gorí aiccí. Añárattú to zorurot fore de, hé time mazé asé, kiyó bole hoó, añára nela ine daháiyum, yakkan hotá hoó, yakkan hoiya hotá. Tarfore arekkán hotá hoiyé de, añára hoó de foila hoó de, giya, Baár Kulot asé, Baár Kulot, itar asé, community asé, itar asé, buzza sana suni gorí, Decór mazé hoinda gorí ónor asé giya gorá gorá, ín goittó sailam. Ítara asé hoó de, nomon nomon zoriya, añára hoó de ítara lak goillá, ítara hoó de magur ókkol, hotá yián hoó. Toi magur ókkol yián, hotá yián hoiyé, ehón hoó de, laci hoó de, dóro hoó de, hoó de, nau, dór dór ikká hoó de, Musolman ókkol ikká hoó de, dór dór community ókkol asé, dór dór ítara to leader ókkol asé. Ítara loi hoó de, añára suni gorí hoó de, hotá sola giya asé, añára, aijja hoó de, hoó de hojja asé, hojja hoó de, aijja hoó de, hoó de dórmor babote no. Dóro, sibuarir babote hojja, biyar mamala, ei ze hoó de, ín beggín táke. Ín be asé de, aijja añára bazare loi kero loi no, íte juab de deriya. Tarfore hoó de, hítara loi hoó de, giya gorí óne, ehón añára laci hoó de, mil mila gorí óne añára así. Te ehón hoó de ARSA ye, eta hoó de, ó hotá wa hoó, ítara hotá wa hoó. Te RSO de ARSA ye, kiyólla engori hoilé, manúic hoó de, 1000, 2000 Bangladecor bum tum military maille hoó de, ki gore, RSO ye hoó de, untu hoó de, manúic hoó de, border hánda zagói de, ítara tiya loi de andaze. ARSA yó asé, ARSA group ibá yó asé, hoó de tiya loi de andaze, ítara hoó de laloc lagi, hoó de laloc yián hoó de, táke mane hoó de, hoó de, RSO yó asé, giya loi asé, ARSA loi asé, ki, eka eka hoó de, lorai ó, ítara loi ítara maramari ó, guli maramari ó, bum maramari ó. Ítara, ítara nimila to yián asé. Añára loi nimila de kiyólla, hoilé añára loi mila mila. Añára hoó de, añára hoó de hona zai, ítara yó tákok goi, añára tákok goi, añára isam no. Ítara loi hoó de baade decor community ókkol asé, ítara loi añára hoilé nimila de zailam. Ítara hoó de nimila de, ítara to mata loi, ítara loi mili no fari. Mili no faranor zoriya, eddur tok asé, ar hoó de, yián to, yián hoó de, keu do, bou do, nau, sau, keu hoó de, ítara Rohingya ókkol boddo boddo hoó de, elomdar ókkol asé, ítara loi hoó de, añára buzza sana gorí hoó de, ehón hoó de, jene ehón, buzza sana gorí hoó de, isi mane zade ehón, añára así. Í hoó de riya. Motamuti hotá buzito saile, hítara hókumot goribo, hítara lau kenta goribo, motamuti ere ARSA group diba, tai no faribo, ARSA group diba, tai no faribo, hotá yián hoó de. Ar ekkan hotá de hoó de, are hoó de Safe Zone International Pressing, International Safe Zone hoó de ibá de ba, ya, ibá hoó de, hotá yián tuli tuli táke, magar táke, international hoó de yián, yián de giya hoó de, R2B hoó de, R2B yián de giya hoó de, R2B hoó de bana muti goro, R2B hoó de buzi de hoó de Mondu re asé, R2B di golla, yián de muti goro, ita yián de giya hoó de bana. Musolman hín, utkí asé din hoó de, peta no gore, giya no gore, ita hoó de, isi bútore asé. Toi, ar hoó de lorai ói giyé, military hoó de bum maijjé, kiyó maijjé, tar hoó de, hoó de, añárar hoó de, kulum gori baade, añárar hoó de, fare na, asé de tar hoó de. Añárar ítara loi keu duk fa, hoó de ítara janor hefazot añára di, diyo na, ehón así. Laci hoó de, ehón añára janor hefazot di, di, diyo na así, na hoó de ba. Hoó de, lorai ekkan óile hoó de, hoó de, añárar ítara loi, tar loi kessú duk fa, hosto asé, yián loi keu hosto táke, nizor hoó de kon no. Hoó de, ar Mok hoó de, endilla asé, hoó de, hoó de, hoó de, sari de. Motamuti ki hoó né, Isa masór lesót furi hái no zane fán gorí hotá hoibó de. Ite hoó de international levelor híba loi no pressure gora foribó de. Añára in goijjum, añára bidecót mazé itar gol gol bidecót asé de, itar loi hono halotot mazé giyan goijjum. Tarfore ehón duwa hoó de, itara hoó de hátiyar dóri asé, itara loi hoó de añára intu hísabe de añára mani loi, añára hoó de itarare ducmon hísabe, añára hoó de ducmon hísabe itara hoó de mani loi, añára hoó de itarare hoó de ducmon hísabe añára hoó de mani loi. Tóile théka théka hoó de itarare añára loi lorai hámaká hoó táibo, e hoó asé ki. Tarfor uá hotá hoó de, bidecót asé de, ítara asé, ítara fara tiañ hamai de, hín zane de, tiañ hone hora dibo, hon decóttu tiañ dibo, hín loi lagbo de, ítara hole de hoi, dar saf saf gorí one, Mog bagir terrorist itar galottú neeli diya. Dar, oi, ya sói, ya nai, Mog bagi, itare añí kosur di no. Kiyólla hoilé, yián hotá direct 100%, 100% direct yián sói, kiyólla hoilé, añárar koume bidecót tiañ dile, ibálla hoijja dile re, oi sói yián. Hano zodi goru no sarato, lorai óile, giya óile, ite hone goru sarato no táiyo, bodda konna hoijje, kafer ite, kintu terrorist, toi ite hoi fare, ere tiañ hodún de, bidecóttu tiañ hodún fade, hodún no fade, ini ite hoi fare, Mog bagi terrorist ite hoi fare. Toi añárar koume asé, zuddó giya, tiañ hínolla tol ói zaibo de, itara no mone, tiañ hodún bidecóttu modot saile, itara hodún loi bole, maramari de za hoijja de, itara hodún no mone hode. Toi aró zur guru, tate maiyafuain ore buzí di, bole direct video call, Rohingya nizor koumottu bole, añárar koumottu ri, itara koumottu na añárar hañsé video call asé hode, video in hode attú, Twitter mazé hode add gorí aijjí, direct save gorí aijjí, in hode time aile mottor añí dahái, añárar zorurot fore de, time mazé añí dahái diyum, direct hode. Itara asé hotá muhá hotá Mog bagi de, hotá muhá hotá de, tok dom, rau, rau ri kya, tate itara nise to, Mog bagi nise, añárar koume dor kora banai diye, ar torom banai diye, Rohingya harap kore diya, toi hín ere, toi utara dun ar, faiya, doro, ar mane jade dun gure, dun utara na hamaniya, itara gomo giya, no gura, itara harap kore, ite hotá hode an dage, hode ere, hode community kol giya, utara kore ese az din hode, hode itara hode, honikka hotá no gore giya, hotá kore din hode, ela business ase, sibuari kol ela, hotá faiya, faiya, ele maramari ese, e hode dece butare faiya maramari hode, lekin tun nira ase. Hotá bazar loi no asé, dormo loi no hono distance nai kiya. Itara hotá hotá añára mani zai, añára hotá hotá itara loi, hotá gori diya hotá, honodin no fala ikka, ikka ri ne. Hotá itara hotá bisu sape gori hotá, budi hotá mono, mono budi hotá, sab tun diya foribo, ar tu bibara hotá security diya foribo, in kiyólla gore, yián hotá itara din, ya, zagai din yián hotá itara hotá beci hotá, ki, Dile mazé hode gati raikte hode itara hode yián. Añára to hode in hode añára giya hode diyo. Ehón to sar. Ji, ji, onora fúni faijjo, alhamdulillah, cúkuriya. Te yián to báiye onorare clear gorí ore cúndor gorí buzái diye. Tóile añára buzái dile ekka sossorai zaito óibo. Tóile hotá fot gorí hoór mazé, bari zagói, hotá bec neri zagói. No? Te yá ki hoito saiye, onora cúndor gorí, yá Mog loiyóre mile goi, Mog loiyóre dusti goró goi, yá online or mazé, social media r mazé aiyóre, tuáñrar babote ki hoiyé de, Rohingya leader or babote ki hoiyé de, ín onora clear gorí buzí faijjó. Hotá ín misá hotá hoilé BDB yán añáttu loi, añáttu loi save goijjá asé. Toi Imran Inge 7 minit ekká BDB, añí aró kessú haçi, muúntu de fisóttu kessú haçi félaiyi. Asól ziyán asé yían loiyí de. Hotá buzí faijjó né? Tuáñrattú lager dóri gile, endilla añár hásor mazé lombor tákile añáttu maiyóre loiyó. Ki hoiyé de yían tuáñra buzí faribá. Ar mottor Rohingyaye ARSA support gorédde, hétarar folanar tarar bonnai gorér hotá yían no hoiyó. Toi Imran Inge nize muke hoódde, tuáñra goijjó de hín, te Twitter or mazé save gorí raikká hoódde. Zedin niyala fore, zedin attú attá, zedin niyala fore, tuáñra zedin gán goró, edin añáttu niyala fore, edin añí niyala imán gorí. Hotá buzí faijjó né? Yá ekkán faiyó. Eçé báiyain, yá hotá lamba ói giyé zaibo de dahá zar. Zibá niki belen mari asé, íbar hotá aiyédde next video ma fúnaiyum, ziyán niki Ngain Congor murubbi sáb uggúa yá hotá de beçai de, yían ekká gorí ore onora fúni felo, hotá céc goríyum, ar belen mariyar gán foror video mazé, next video mazé hoiyum de, yíanor mazé incállah tuáñrare hoiyum aiyó. Cúndor gorí fúniba, tóile añí cúru gorí. Ín añár hotá no, Ngain Congor murubbiye añár hásor mazé video yían de beçai de. Tuáñra añáre honikka hosúri no diyó no. Fúnaibolla di de, ar Ngain Congor farar murubbi ókkol beci asé. Hétarattú fusár loiso, hone di de, hone no de, taraj gorí so. Yían ki sóiyi, ki gollot? Fúni so tuáñra. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí e message cán gorídde, ziyán Arkanor Mongdur uttore Ngain Cong hoó de, e Ngain Congor farar zedún niki murubbi ókkol asé, ar mastor ól, alem ól, zuwan bái bondú ól asé, ítaralla buli onora bekkúne e message cán fúniba buli acá gorír. Hás gorí Nainchong hoóde yían ekkán bicí izzot ola fara, ar murubbi ókkolor dua, buzurg ókkolor dua, ar Mongdur uttore Nainchong hoóde yían ekkán bicí elómdar fara, bicí izzot ola fara hoiyóre mochúr. Etólla bóliyoré Nainchong hoóde yíanor mazé guzori giyé de zomana óite loiyóre ehón solodde zomana foijjonto honó uggúa manúic nuksan no óiyo, honó uggúa manúic kotol kotoli no óiyo, honó uggúa manúic hoijja fosad no óiyo, honó maincór dormiyanor mazé. Ehón Nainchong hoóde yíanor mazé kissú kissú báca manúic aiyónor zoriya Nainchong hoóde yíanor mazé solodde zomana yíanor mazé hálot zodi dahá no zaibo de yían dahá zar. Ziín niki Nainchongor murubbi hózorat ól asó, juwan bái bondú ól asó, alem ulama keram ókkol asó, mastor daktor ól zedún niki Nainchongor faijja bái bondú ól asó, onoráre hoó zadde. Foila cúrur mazé añí uggúa maincór nam loiyúm, e manúic íbaré onorá beggúne sinóde táibo, ar kissú báiyainde no sinóde táibo. Zibá Yahaya, bafor nam Ecát Hósen, Mongdur uttore Buraicidda farar. E Yahaya hoóde hítar maa óilde Nainchongor, zibá Ekbal mastor, zibáre Nainchong gaiththiyaye sine, Ekbal mastor zi bibir fua Momon Singor báina. Zibá Yahaya hoó íte Nainchong hoóde yíanor mazé ítar baf Buraicidda farat maiyóre Nainchongor mazé héstan loi bout cómoi óite asé, lekin hítara Nainchongor no. Mog bagiye hítare farar mazé ócure mohoiyóre banai diyé. Íte Mog bagir tabbedottú boinné, Mog bagiré taráttu ziyán zorurot ó híyan zettór mazé Yahaya hoóde híte faide, e Mog bagiye Yahayare farar ócure mohoiye saippa tuli diyé. Ócure mohoiye saippa tuli donor fore e Yahaya hoóde íte farattún e gura gura fuain ókkol fonná foredde héinla fuain ókkol, tuáñrattún Mog bagir mazé training diya foribó, Mog bagir mazé zaiyóre hátiyar dara foribó, hén hoói hoói fottígottún ekzon ekzon fuain loiyóre Mog bagir mazé training dibolla Yahaya cóo giyé. Zonor fore e Mog bagiye hítarare nizaiyóre tarár monzile moksod foijjonto nizai, hítarare meçi haçai, gas haçai, zedún duk asé hín gorá baiyóre tarare abar wafes farar mazé durai diyé. Durai donor fore Yahayare farar mazé ócure mohoiye saippa banai diyé. E Yahaya hoóde íte ziín niki Mog bagir mazé nigil fuain hínor bafmaré dómki di, tuáñrar fuainde zodi Mog bagir mazé ham no goré de óile tuáñrattú e decóttu zaga foribó, tuáñrare e decór mazé táito no dibo, hén hoiyóre dómki di e fuain hínore farar mazé Mog bagir gura hísafe farar mazé estemal gorér. Ziín niki Nainchongor farar manúic ókkol asé, ínottún goru sóol asé, ítara ál goijjé, dán goijjé. E ziín niki Mog bagir mazé fuain nigil ínore zeçé zeçé ál goijjé héçe héçe di feçáiyóre, haró goru haró dán háiye, haró goru haró dán urer, haró goru haró kétit golér. Hín fara fara tuwai tuwai. E Yahaya hoóde íte e maincór goru ókkol zodi dán háiye de óile, e Yahaya hoóde íte nizaiyóre e fuain únore tabbe banai Mog bagir héçe goru sóol hín nizaiyóre uggúa goruttún 3 lak tiañ dóri gunári lodde nan. Onorá farar maincóttún tahkikát gorí soó. Yá baade farar mazé ziín niki maincóttún goru sóol asé, ar farar mazé ziín manúic ókkol asé, hín zodi e Yahaya terrorist group Mog bagir dalal, Yahayar muwafek zodi no de óile manúic hín, e manúic hínor goru sóol ziín asé hín, ARSAr goru sóol hoiyóre Mog bagiré lagai di. E maincór goru sóol hín nizaiyóre e Yahaya hoóde íte tabbe giri goríyoré maincór goru sóol hín hái feler, Yahaya cóo miliyóre. Etólla bóliyoré Nainchongor murubbi hózorat ól, juwan bái bondú ól, onoráre hoó zadde, onorá zodi itaré ruki no faró de óile, onorá tabbe itaré zodi ruki no faró de óile, rukibar sistem gorá foribó, hás gorí Yahaya toré hoóde. Tui hoón hoón ki ki goijjós, hín tottú bála gorí zana asé. Gunafara Háfez Kolimullaró fuddhágottún Naicá Songoré mucé mariyóre zula nela felailde kiyólla hín bála gorí zanos. Yá baade maincé dán daiyóre, dán tuliyóre, mecinor mazé suriyóre, hólattún górot nizadde thaimot bosta bóri duróttu dái fotó mariyóre, tuáñrallá ziín niki manúic muwafek no hínore, itarár góror mazé ARSA suli háçadde hoiyóre, fotó hín Mog bagiré di, manúic hínore, Mog bagir fúañra zaiyóre tuáñra cóo miliyóre manúic hínore dóri nigói. Maiyafua cóo, morotfua dinúa cóo, fissá át bandiyóre, Mog bagi cóo mili, Yahaya de Háfez Kolimulla cóo, itarare mari mari, góttu dái mari mari birali loiyóre, zibá Nainchongor Doin farar Abulla Thek asé, Abulla Thekor mazé nizai beca beci zulum goijjé. Maiyafuaré dat zari félai mari, sul hári félaiye. Maiyafua hámila obostár mazé maiyafuaré mari, feçottún bacca giyé goi. Ín obar zulum, duniyar mazé yáttu aró zulum nái. Yór mazé zulum gorí baade, e maiyafua cóo, morotfua dinúa cóo, gari goríyoré Boli Bazaror mazé nigiyé goi. Nizonor baade Yahaya cóo, Mog bagi cóo mili, Háfez Kolimulla cóo mili, amotto hítarar góror mazé zaiyóre hítarar góttun sóol, moris, zaña, cita, bekkún Mog bagi bosta bóri bóri hañdot loiyóre Abulla Thekot nizai, gari goríyoré Boli Bazaror ikká giyé goi. Ín Nainchong gaiththiyaye dekí. Yá baade nizonor baade hítarare Boli Bazaror mazé letrinor gañtot raikké fán, rakíyoré beca beci zulum askar goijjé, zulum askar goríyoré e maiyafua híbare kissúdin baade eri di félaiye, maiyafua diya lac bar gorí ana foijjé. Yá baade ze duwá morotfua dóri nigil, mac 2 mac baade, kintu uggúa fua dái hoiyóre góror mazé hóbor di feçáiye. Fua híbare mari félai baade farar mazé hóbor di dái hoiyóre. Hóbor di feçánor baade maa baf óite loiyóre, faijja óite loiyóre beca beci hóbor saiye, fua híbar honó hóbor no fai, aijjó foijjonto honó hóbor nái. Fua híbare duniyattún furai baade, e tabbe óite miliyóre, Mog bagi cóo mili furai baade, farar mazé dái hoiyóre hóbor di feçáiye. Yá baade farar murubbi ókkolore hoó zadde, onorá Yahaya de Háfez Kolimulla e duniyar hoiyóre manúic hínore aníbolla kucíc goró. Zodi manúic hínore aní no de óile, manúic hínore zodi honó ekkán nuksan aiyé de óile, fararoré nuksan aibó, itarár femiliroré nuksan aibó. Onoráre yían kiliyar gorí hoói diya zadde. Yá baade Nainchongor Gunafarar Háfez Kolimulla ar Háfez Kolimullar báina Mahtamin, tuáñra dunúzon húciyar ói zogói. Ar tuáñra ki ki gorór, tuáñra ki ki no gorór, ín minite minite zana zar, minite minite hoi farir. Yá baade Nainchongor Zedún niki Mog bagir mazé training dibolla gila, zibá Tabbe Yahayar mata hati. Tuáñrare gula banaiyóre, zin niki maincóre zulum gorábar, tuáñra inottún toratori dur ói zogói. Zin niki Mog bagir mazé training dite gila, fuain inor hoór adde. Tuáñra yó honó hálotor mazé basi no fariba. Yá baade areggúa maincór nam loiyum, zibá Nainchongor uttor kulor Saiful Islam. Sáboritta hoilé Nainchongor fura Nainchonge sine. Yá baade areggúa Sáborittar bái Cómciya, zibá duan diyós. Tuáñra dunizon sóre bore uzu ói zogói. Ar Sáboritta toré hoidde, toré Nainchongottún kessú maincé Mog bagir hátor mazé dóra diyóre beca beci zulum ókkol goijjé, ar tor théngor mazé beri lagaille, tor théngor mazé gorure zorai baade doñr loiyóre rokká diyé de hílla ói giyói. Hín tottú zana asé né sa? Ar yá baade toré dóri nizonor fore zetará toré dóri dil, e manúic hínoré bura bála hoónor baade toré eri diyé de, toré antóle duniyattún fúrai félai diyé. Yían bála gorí zani lois, yían tottú bála gorí zana asé. Yá baade tui ore zibá Sáboritta asé, Sáboritta loi Cómciya loi tuáñra ekkán ham goijjó. Ze manúiccúa ARSA tonzim loiyóre link asé hoiyóre tuáñra dóri diyó, bála gorí zano, tuáñra honnúare dóri diyó de honnán. Tuáñrare ze zaleme zulum goijjé, hé zalemore tuáñra dóri diyó de óile tuáñra honó hálotor mazé basi no fariba. Yían tuáñrare clear gorí hoó zadde, Nainchongor uttor kulor maincóre hoó zadde. Tuáñra manúic inore zoldittú zoldi rukí félo, zodi no rukó de óile foroborti Nainchong hoóde yían mazé zolibo, Nainchong hoóde hínan Nainchong hoiyóre no tákibo. Yían onora hanor kúliyóre fúnilo, zanilo. Ar Sáborittar báiyain, zin niki bidecór mazé asó, zine nize baade sáf kolaito só, nizor báiyaindóre tabbegiri lagai di. Ar Sáborittar sasain, zine bidecór mazé asó, nizor bái húdaindóre tabbegiri lagai di, bidecór mazé sáf kolaito só. Onora in tahakik gorí só farattún, hontará zulum gorédde no gorédde farar mazé. Yá baade akhirittún añí hotágan hoiyúm, Nainchongor murubbi hozorot ól, zuwan bái bondú ól, ulama keram ókkol. Onora Nainchong hoóde yíanoré beci mehénnot gorí, kucíc gorí, Nainchongoré Nainchong raikkó de. Nainchong hoóde yíanoré Nainchong tákito no dibó, e manúic zin hoiyé tabbe ine. Ek lombor mazé Yahaya, dui lombor mazé Háfez Korimulla, tin lombor mazé Muhammad Aminna, sair lombor mazé Sáboritta, fañs lombor mazé Cómciya. E manúic ine farar mazé maincóre hóiran gorí féler, maincóre beca beci zulum ókkol gorér, maincóre zulumottú rukíto mone hoó de óile, maincóre zulumottú basaito mone hoó de óile, manúic inore onora zoldittú zoldi rukí félo, zodi no rukó de óile, Nainchong hoiyóre Nainchong no táibo, Nainchongor mazé zolibo. Te Nainchong hoóde yíanor izzot clear zaibogói, manúic inore zodi no rukó de óile. Te onora añár hotá fúniyóre, e manúic inore zoldittú zoldi rukíba buli acá gorí. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hotá clear gorí fúni faijjó. Ar zedún báiyainde fúnoiya, buzóiya, onora clear báfe onora hotá cúndor gorí fúni faijjó, buzí faijjó. Kessú hotá mojburan onorare hoó foijjé. Ze farar maincé hé farar hotá hoiyé hísabe onorar muúntu tuli aní de, ín añára hoiyé de no, tuáñrar farar maincé tuáñrar hotá hoiyé de, Nainchongor farar maincé Nainchongor hotá hoiyé de. Tóile añárare amotto gollot no buzíyo, tuáñra kiyólla social media mazé tuilló, añárare tulibálla diyé de tolla añára tuillí de. Sóiyi edde gollot onora research goró, no? Hás gorí zedún añár audios, views ókkol asó, fúnoiya, buzóiya, bái boradar ól, zedún cóñço, dhoóñr, maa boin, zedúne fúno, onora beggúnore añár torfóttu salute, sezu timbare. Bec kom óile maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.